Hai ripengrang, anga na·simangna ia attamni bako case-ni gimin skie on·angen, case-tara maia, aro ia case-ni ma·arangara badita ming dongachim, anga iano see mesokaha case-ni ma·arangko, aro indake an·ching ia case-ni ma·arangni gimin niangna gita man·gen, aro iarango anga na·simangna formula-rangkoba mesokatahamo. Indake inon case-tara maiachim, maiko case mingani sing·on iamo. Sentence-o noun-rangni gipin kattarang baksa nangrimako mesokanikon case mingana. Ian case-tara je sentence-o noun-rangni gipin kattarang baksa nangrimako mesokanikon ian case minganamo. Indake ian case-ni ma·arangara ian noun-rangni case-tara ma·chet dongamo. Noun-rangni case ma·chet donga. Ua ma·arangara mairangna ian nominative case, possessive case, objective case, instrumental case, dative case, ablative case, locative case aro vocative case ong·amo. Ian nibo, ian case-ni ma·arangara ma·chet dongamo. Ian chetona donga. Indake anga na·simangna ino nominative case-tara maichim ian ia subject mo. Subject ia formula-koba anga na·simangna mesokataha. Iano see mesoka. Ian possessive case-na niko jakkala, objective case-na koko jakkala, instrumental case-na chiko jakkala, dative case nako jakkala, ablative case-o niko jakkala, aro ia locative case-o iako jakkalamo, lo, na, aro ia chi ingipa kattarang donga. Aro ia vocative case-de noun mo, noun-ko mesokamo. Sentence-o noun-ko mesokenmo, noun-ko janapgen. Indake anga ia nominative case-ko na·simangna sentence-ko mesokatgen. Ia nominative case-tara subject-ko mesokamo. Subject-ara maia, ia subject-ara noun-an ong·amo. Iako nibo nominative case-ko. Ian verb-ni subject-ko janapgen ba mesoken ia nominative case-ode. Indake anga na·simangna ia nominative case-ko da·o sentence-ko mesokatgenmo. Ian nominative case ong·amo. Ian nominative case ong·anon, maiko nominative case minganon, ia nibo, ia dakgipako ba ong·gipako mesokgipa noun-rang nominative case ong·ana. Ian dakgipako ba ong·gipako mesokgipa noun-rang nominative case minganamo. Uaranga nominative case ong·ana. Indake ia nominative case-ode subject-ko mesokamo, subject-ko, verb-ni subject-ko mesoka, nominative case-ode. Indake anga na·simangna example-na sentence-ko mesokatgenmo. Ian dake line sama anga na·simangna example-na gita anga ma·sina gita dake example-na mangmang line samo sentence-ko mesokatamo. Iako niangbo, ia matchu bipa ong·anon, ia matchu bipa ong·anon, ia sentence-ora matchu subject ong·a aro ia bipara verb ong·amo. Ia bipara verb ong·a. Indake matchura mai ong·achim uko ia bipa mesoka. Indake ia verb-ni ia matchura subject ong·a. Ia verb-ni matchura subject ong·amo. Indake ia subject-ara nominative case ong·a. Uni gimin iakode search-na nanggen dake. Dake search-na nanggen. Ian subject ong·amo. Ian verb-ni talatgipa subject ong·a. Indake ia subject-ara nominative case ong·amo. Indake anga na·simangna ia nominative case mangmangkosan da·alni skianio sentence-ko mesokataia. Indake anga na·simangna changgipino ian possessive case maichimo, number gnigipao possessive case maichim aro maina iano niko jakkalamo, ia NI-ko maina on·a. Maina niko jakkala, uni giminba anga na·simangna changgipin skianio na·simangna mesokanggenmo, maini gimin ia niko jakkala, anga na·simangna skie mesokanggen changgipin skianio, aro objective case maina koko jakkala, iani giminba skianggen. Tok tok dake anga na·simangna altue ma·sina gita dake mingprakprakko skianggenmo. Ian anga changgipin skianide anga ia possessive case-ko skianggen, na·song altue ma·sina gita dake. Indakeming da·alni skiade iasan ong·aia. Na·simang angni skianirangko namnikenchim ong·ode, like ka·na ba subscribe ka·na gualpanabe. Pilakkon mitela.